أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah ke atas junjungan dan kasih hati kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, demikian juga keluarga, para sahabat serta orang-orang yang senantiasa mengikuti jejak langkah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa shalawatullahi wa salamuhu alaika sayyidi ya Rasulullah. Para jamaah sekalian, insyaallah kita akan kembali melanjutkan kajian kita tentang adab dan akhlak berinteraksi dengan Al-Quran daripada kitab At-Tibyan fi Adabi Hamalatil Quran karangan daripada Sayyidul Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala. Pagi ini kita akan baca bermula daripada Al-Babus Sadis, bab yang ke-6. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Muka surat 69, kitab asal dia. Fi adabil qiraah, yang menjelaskan tentang beberapa adab ketika membaca Al-Quran. Seperti yang telah saya sampaikan sebelum ini, bahwa adab atau akhlak merupakan syarat qabul suatu ibadah, merupakan syarat diterimanya suatu ibadah. Adapun rukun dan syarat dalam suatu ibadah merupakan dua perkara yang menyebabkan ibadah sah tetapi tak diterima lagi oleh Allah Subhanahu wa taala kecuali bila mana lengkap rukun, syarat dan juga adab daripada ibadah itu. Hadzal babu huwa maqsudul kitab. Bab yang kelima ini, bab yang keenam ini ya, merupakan tujuan utama daripada penulisan kitab ini. Wa huwa muntashirun jiddan, dan pembahasan tentang bab yang keenam ini cukup luas. Ini bab keenam ya, bukan bab kelima. Wa ana ushiru ila atrafin min maqasidihi karahatal italah, dan saya akan menyebutkan atau mengisyaratkan tentang beberapa adab prinsip. Jadi yang beliau sebutkan di sini setakat adab-adab yang sifatnya prinsip, yang asas. Adapun adab secara luas, adab membaca Al-Quran tak terhad.
Ya, adab dalam membaca Al-Quran itu tak terhad. Demikian juga adab dalam setiap melakukan ibadah itu tak terhad. Adapun para ulama ketika menyebut atau membahas tentang beberapa adab dalam suatu ibadah, maka selalunya yang beliau atau mereka perbincangan itu setakat adab-adab asas sahaja, bukan keseluruhannya. Sebab adab ini tak terhad. Semakin meningkat kualitas keimanan dan ketakwaan seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala, semakin meningkat maqam dia, maka akan semakin bertambah pula adab yang wajib dijaga. Contoh misalnya, adab seorang awam ketika membaca Al-Quran tak sama dengan adab orang khas. Demikian juga orang khas tak sama dengan golongan khawasul khawas. Semakin mengenal ya seorang hamba kepada Allah, semakin bertambah ma'rifah dia, semakin tinggi maqam dia, semakin dalam kefahaman dia tentang Al-Quran, demikian juga kefahaman tentang suatu ibadah, maka akan semakin meningkat pula ya, adab dan akhlak yang wajib ditunaikan. Oleh sebab itu adab tak terhad. Adab dan akhlak itu tak terhad. Ya. Tapi dalam kitab ini Sayyidul Imam An-Nawawi radhiyallahu ta'ala akan menyebutkan atau akan menjelaskan tentang beberapa adab asas sahaja. Wa ana usyiru ila atrafi min maqasidihi karahat al-italah, dan saya akan mengisyaratkan atau menyebutkan beberapa adab ya, prinsip ya, agar tidak terlalu panjanglah pembahasannya. Wa khafan ala qari'ihi minal malalah, dan untuk mengantisipasi agar para pembacanya tidak merasa jemu ya, jemu, bosan. Fa awwalu dzalika, dan di antara adab yang wajib ditunaikan adalah annahu yajibu 'alal qari'il ikhlasu kama qaddamna. Wajib bagi setiap orang yang membaca Al-Qur'an ya, ikhlas dalam membacanya, seperti yang telah disebutkan pada pembahasan yang lepas, yang telah lalu. Ikhlas ini merupakan adab utama lah, adab yang paling ya utama. Tujuan kita Allah aja. Apa yang maksud dengan ikhlas disebutkan oleh Al-Imam Al-Qushairi, demikian juga imam yang lain. Tasfiyatul amal min mulahadzatil makhlukin, membersihkan suatu amal daripada tujuan-tujuan makhluk. Di antara tujuan makhluk, di antara tujuan yang bersifat makhluk adalah pujian, sanjungan, setakat nak mengharapkan pahala dan surga, agar sehat, semakin bertambah rezeki dan lain sebagainya. Itu dikira sebagai makhluk. Maka bila mana ada lagi keinginan kita dalam suatu ibadah nak mendapatkan segala sesuatu selain daripada Allah, maknanya kita belum lagi sampai kepada keikhlasan yang sempurna. Dan ikhlas ini yang paling berat lah dari seluruh adab yang akan disebutkan oleh beliau dalam kitab ini. Yang paling berat, yang paling sukar itu adalah ikhlas. Dan orang yang ikhlas, syaitan tidak akan mampu untuk menggoda dan menggelincirkannya dalam dosa. Illa ibadaka minhumul mukhlasin dalam Al-Quran. Syaitan dan iblis bersumpah untuk senantiasa menyesatkan dan menggelincirkan anak keturunan Sayyidina Adam, Nabi Adam, kecuali orang-orang yang ikhlas, yang sampai kepada kemuncak ikhlas. Wa mura'atul adabi ma'al Quran. Ya, demikian juga ya, setelah memasang niat yang ikhlas, maka barulah memulakan untuk menjaga dan memperhatikan adab-adab yang lain ketika membaca Al-Quran bersama Al-Quran. Fayambagi ayyastahdira fi nafsihi annahu yunajillaha ta'ala. Maka hendaklah ketika ingin membaca Al-Quran, sebelum dia membaca Al-Quran itu, dia kena menghadirkan di dalam diri dia bahwa dia akan bermunajah kepada Allah. Kita kena menghadirkan dalam diri kita, nak membaca Al-Quran ini maknanya kita sedang bermunajah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan akan berbicara atau akan cakap kepada sesama makhluk, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila mana kita telah menghadirkan hati
yang kita ini akan bermunajat kepada Allah melalui bacaan Al-Quran, maka takkanlah kita melakukan perkara-perkara yang menyalahi adab kan. Contoh misal, bila mana kita berada di hadapan seorang raja lah, adakah kita berani nak banyak gerak, ya, banyak memandang ke sana kemari, banyak cakap, ya, banyak buka handset misal? Tak berani, ya, kena ketuk lah kan oleh para pengawal dan penjaga raja. Itu raja manusia, penguasa dunia. Adapun Allah Subhanahu wa taala adalah penguasa segala-galanya. Allah lah yang Maha Pencipta, Allah lah yang mengatur segala-galanya. Nah, oleh sebab itu ketika mana kita nak membaca Al-Qur'an itu, handphone tutup dulu, tutup, letak jauh dulu. Lepas itu ya istighfar dulu lah, kata para ulama. Kosongkan dulu pikiran kita, istighfar, berselawat ke atas baginda Rasulullah SAW. Lepas itu letak niat lillahi ta'ala sahaja, lillahi ta'ala. Lepas itu hadirkan hati kita seolah-olah kita sedang bermunajat kepada Allah. Wa yaqra'a, nah di sini ma'tuf, wa yaqra'a ala hali may yarallaha ta'ala, dan hendaklah dia membaca Al-Qur'an ya, dalam keadaan seperti mana seseorang yang sedang menyaksikan Allah, seolah-olah menyaksikan Allah Subhanahu wa taala. Dan inilah maqam yang paling mulia ketika seseorang membaca Al-Qur'an. Ya, maqamus syuhud istilah dia dalam ilmu tasawuf. Musyahadah, bermusyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala melalui bacaan Al-Qur'an. Dia nampak seolah-olah Allah Subhanahu wa taala bersamanya. Fa innahu illam yakun yarahu fa innallaha ta'ala yarahu. Tetapi bila mana dia tak mampu untuk menyaksikan Allah Subhanahu wa taala atau seolah-olah menyaksikan Allah Subhanahu wa taala ketika membaca Al-Qur'an, ya, maka dia kena yakinlah bahwa Allah Subhanahu wa taala melihatnya, menyaksikannya, mengawasinya. Maqam yang kedua, maqamul muraqabah istilahnya. Jadi maqamul musyahadah dan maqamul muraqabah itu bukan setakat dalam sholat ya, tapi dalam seluruh jenis ibadah. Sama ada membaca Al-Quran, bersedekah, berzikir, sholat, haji dan lain sebagainya. Tapi selalunya kita nih selalu berusaha untuk khusyuk dalam beribadah setakat dalam sholat dan zikir aja, ya kan? Sebab kita menyangka bahwa khusyuk itu diperlukan atau dibutuhkan kalau dalam bahasa Indonesia hanya ketika kita ingin sholat dan berzikir saja. Dan ini adalah pemahaman yang keliru, tak betul. Ya, khusyuk itu bukan setakat dalam sholat aja diperlukan, bukan setakat dalam berzikir jadi diperlukan. Tetapi khusyuk dan syuhud atau muraqabah itu diperlukan pada seluruh jenis ibadah. Ketika berhaji misalkan, ketika berhaji itu kita tawaf di Ka'bah itu kan, kita kena berada dalam satu di antara dua keadaan, barulah tawaf kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah fi halati syuhud, dalam keadaan syuhud kepada Allah. Ketika mana kita sedang tawaf, kita pusing Ka'bah kan 7 kali. Allahu Akbar. Tapi kalau masih sempat lagi ambil gambar sambil tawaf, oh itu memang walaupun 1000, 2000 kali dia tawaf itu Allah tak terima itu. Memang memang sah lah. Tapi tak diterima sebab apa? Tak ada adab, tak ada akhlak. Ambil gambar, ambil video sambil tawaf. Allahu Akbar. Mana boleh kita berada di hadapan Allah, berani lagi kita ambil gambar. Kita di hadapan presiden, di hadapan raja, di hadapan sultan, kita tak berani ambil gambar kan? Apatah lagi di hadapan Allah. Kenapa pula di hadapan Allah kita berani? Kalau kita berani, itu tanda bahwa hati kita tidak hadir bersama Allah. Hati kita lalai. Sampai nak ucap pun berat. Hati kita lalai.
Jadi khusyuk, muraqabah, musyahadah dalam ibadah itu bukan setakat sholat dan membaca Al-Quran atau zikir ya. Seluruh jenis ibadah, berzakat misalnya, bersedekah, berwakaf, itu kena ada tuh musyahadah ataupun muraqabah. Satu di antara dua itu. Bila mana satu di antara dua ini ada, confirm insyaallah amal ibadah kita mesti diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, insyaallah. Tapi bila mana tak ada, tak pasti lagi Allah Subhanahu wa taala terima kata. Apatah lagi dalam keadaan lalai memang. Allahu Akbar. Kena jagalah adab kita kepada Allah dalam ibadah. Kalau kita beribadah kepada Allah, menyembah Allah, tapi kita tak jaga adab, maknanya kita sedang mengolok-olok Allah, bergurau dengan Allah. Na'udzubillah, itu dosa besar dalam pandangan ahlillah tasawuf. Ambil gambar sambil tawaf itu dah, kalau sekiranya perkara itu berlaku di zaman para sahabat, mungkin dah dia kalau dalam bahasa Indonesia babak belur lah, udah hancur lah, kena tumbuk oleh para sahabat. Mungkin dipanggil sebagai orang yang fasik dah, itu orang zindik nah. Allahu Akbar. Kena jaga adab dalam beribadah tuh. Ruginya kita kumpul duit ya kan berbulan-bulan, malah mungkin ada yang setahun 2 tahun nak pergi umrah, tapi setakat pergi nak mengolok-olok Allah ke hadapan Ka'bah, tawaf sambil ambil gambar, sambil cakap dengan kawan dia, sambil bergurau pula. Saya pernah nampak itu, Allah bergurau sambil tawaf. Itu udah penghinaan yang sangat keji dah itu. Ya Rabbi, kalau sekiranya kita dalam melakukan ibadah kepada Allah, rukun dan syarat kita tunaikan dengan baik dan kita menjaga adab, Allah, kita semua ini dah menjadi wali-wali kutub dah. Sebab ibadah kita kepada Allah dah ribu-ribu rakaat semenjak kita sholat kan, balik. Tapi semakin banyak ibadah, semakin nampak macam budak-budak kecil. Semakin bertambah ilmu dia, tapi sikap dan perangai dia semakin menjadi-jadilah macam budak-budak kecil. Maknanya ada masalah besar dalam diri kita ini. Ada masalah yang cukup serius dalam jiwa kita ini, yang perlu kita perhatikan, yang perlu kita perbetulkan. Itulah hati yang rosak, hati yang sakit. Obatilah, jumpa dengan dokter. Sebab bila mana kita biar aja, kita cuai aja, semakin tua, semakin banyak ibadah, semakin bertambah ilmu pengetahuan, ilmu agama, akan semakin menjadi-jadi perangai budak-budak kecil yang kita miliki. Dan itulah penyakit yang di antara penyakit yang paling kronik lah, yang menimpa kaum muslimin masa ini, zaman sekarang. Kalau zaman dahulu, Sayyidina, seperti mana yang diceritakan oleh Sayyidina Abdullah bin Abbas, para sahabat, para salafun as-soleh, ketika mereka sedang berumrah atau berhaji, mereka betul-betul syuhud kepada Allah, sampailah dia orang itu tak kenal siapa yang ada di samping mereka itu. Dia orang tak kenal dah siapa yang duduk di samping mereka, yang sholat di samping mereka di hadapan Ka'bah itu. Sebab apa? Cukup takut kepada Allah. Gerun di sini orang panggil, takut kepada Allah. Dia tak kenal dah siapa yang duduk kanan kiri dia, hadapan belakang dia. Tak berani dah nak angkat kepala macam ni, tunduk je macam orang yang memang betul-betul takutlah kepada Allah, orang yang malu kepada Allah di hadapan Ka'bah macam itu. Sampai dia orang gemetar, ya kan? Tapi apa yang nampak saat ini di zaman sekarang, sambil tawaf, sambil sholat, sambil berada di kawasan Masjidil Haram, sempat lagi bergurau, sempat lagi begaduh. Malah ada yang begaduh tuh,
Ya, su'ul adab. Oh, ya Rabbi. Macam mana ya, ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, kita tak jaga adab langsung kepada Allah. Oleh sebab itu, sebelum kita melakukan suatu ibadah itu kena ada ilmu dululah. Ilmu bukan setakat berkenaan dan hukum hakam dia aja, tapi ilmu tentang adab dan akhlak ketika mana kita beribadah. Hukum hakam kita belajar kepada para fuqaha, adapun adab dan akhlak kerohanian kita belajar kepada para aulia. Masalahnya kita malas, kita tak nak jumpa para aulia. Ya. Kita lebih minat jumpa dengan ustaz-ustaz yang pandai buat gurauan, yang cakap benda-benda yang bukan semakin menambah rasa takut kita kepada Allah, bukan semakin menambah adab dan akhlak kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kena hati-hati jugalah mencari guru tempat kita mengaji, tempat kita belajar. Sebab perangai guru itu akan berkesan pada perangai para pelajar, para jamaah. Kalau guru dia, bukan kita, saya tak sebut nama, ini kata para ulama, saya pun mungkin termasuk di dalamnya lah. Kalau guru dia pendusta, walaupun guru itu cakap dia betul lah kan, sesuai dengan hukum hakam, tapi bila mana hati dia penuh dengan dusta, ilmu yang sampai kepada murid dia masuk ke sini, keluar ke sini, dan yang masuk ke dalam dada itu sifat dusta. Sifat dusta. Itu kata para ulama, bukan nggak saya cakap. Nanti boleh baca kalau tak percayalah, tapi insya Allah semua percaya. Dalam kitab diantaranya adalah Al-Anwarul Qudusiyah fi ma'rifati qawaidis sufiyah, karangan daripada Sayyidil Imam Abdul Wahhab Asy-Sya'rani radhiyallahu taala. Kata beliau, bila mana seorang murid belajar kepada seorang guru, walaupun dia alim, walaupun dia pandai, hafaz Al-Quran, belajar ke luar negara, puluh-puluh tahun misal kata, tapi hati dia penuh dengan kemunafikan, penuh dengan kesombongan, penuh dengan kebongkakan, penuh dengan sifat-sifat buruk, maka yang masuk ke dalam jiwa dia adalah sifat-sifat buruk, dan ilmu itu setakat lalu jaga sini, masuk sini, keluar sini. Nasib baik kalau sempat masuk lagi, takut-takut terpental mana tak masuk lah. Kena hati-hati kita mencari guru itu. Apatah lagi kita nak belajar adab kepada seseorang yang tak mempunyai adab, tak mempunyai akhlak. Logik itu. Ya. Kita minta duit kepada orang yang tak punya duit. Kita nak belajar akhlak kepada orang yang tak punya akhlak. Mana boleh? Pepatah Arab kata, faqidus syai' la yu'ti. Seseorang yang tak mempunyai sesuatu, takkanlah dia boleh bagi sesuatu yang dia tak punya itu kepada orang lain. Oleh sebab itu belajarlah kepada para ulama, para awliya yang mempunyai adab dan akhlak. Saya tak cakap saya ini punya adab dan akhlak. Saya pun sedang belajar nih, belajar kepada guru. Sebab bila mana kita tak ada adab, tak ada akhlak, kita sholat sampai sini dah 1, 2, 3, ada kesan, ada bekas kalau dalam bahasa Indonesia, sampai kaki kita ini gemetar sebab terlalu lama berdiri. Ya, malaikat itu bukan setakat gelak tengok kita, malah geram, nak tumbuk kalau sekiranya tak ada adab. Ya, Allah tak larang, mungkin dah kepala kita dah kena ketuk oleh malaikat itu yang geram. Adab, akhlak yang kita utamakan. Al-Imamul Bukhari radhiyallahu taala an wa anil jami' dalam kitab Sahih Bukhari beliau membuat satu tajuk khas dalam kitab Sahih Bukhari itu, al-akhlaq qabla al-ilm. Belajar akhlak dulu sebelum mencari ilmu. Sebab akhlak inilah yang menjadi asas, tunjang utama kepada suatu amal ibadah.
Jadi musyahadah dan muraqabah kita perlukan dan kita dituntut ya, untuk melakukannya bukan setakat dalam berzikir dan sholat aja, dalam seluruh aktiviti ibadah kita. Kita berzakat misal kata, kita kena saksikan Allah lah, kita kena sadar yang kita ini sedang menunaikan perintah Allah dan menghadirkan Allah Subhanahu wa taala dalam jiwa kita, khusyuk dalam bagi sedekah Allah. Jangan pula sambil bergurau, jangan pula sambil pegang handset, pegang handphone bagi sesuatu. Hadirkan hati bersama Allah ketika kita sedang melakukan ibadah itu. Tak kiralah baca Quran ke, sedekah ke, berselawat ke ya, walaupun memang selawat satu di antara keistimewaan dia mesti Allah Subhanahu wa taala terima walaupun hati kita lalai. Itu benda lain lah, itu khususiat keistimewaan, sebab dalam salawat itu ada nama baginda Rasulullah SAW. Adapun ibadah-ibadah yang lain Allah tak terima kalau tak ada adab dan akhlak. Contoh macam ni, kita buat satu proposal, sini orang panggil kertas kerja, ya proposal, nak minta bantuan kepada menteri besar. Kita susunlah kan permohonan tuh, semua lengkap, siap cop pula, khatam. Daripada pejabat-pejabat yang terhubung berkaitan lah. Kita datang jumpa dengan menteri besar misal kata, Assalamualaikum, jumpa. Tanpa beradab misal, kita letak kertas kerja kita itu atau proposal kita letak di atas meja dia. Tuan Menteri Besar, ini proposal saya minta bantuan nak bina masjid. Kita letak, kita hempas macam itu. Apa yang berlaku? Allah, bukan setakat dia tak nak bagi bantuan kepada kita, mungkin malah kita kena tangkap. Kita kena tangkap. Sebab apa? Menyalahi adab. Itu kepada makhluk yang banyak dosa macam kita kan. Macam mana pula kepada Allah Subhanahu wa taala yang memang mewajibkan kita untuk berakhlak. Jaga adab, jaga akhlak, terutama dalam majelis-majelis ilmu. Allahu Akbar, jagalah adab akhlak. Ya. Kita tak buka handset, tak buka handphone, tak mati pun. Mati gak kita? Tak buka handphone dalam majelis-majelis pengajian. Kecuali kalau kita guna handphone itu untuk mencatat atau mencatat. Ya, isi-isi pengajian tuh oke, boleh lah. Tapi kalau boleh, sebolehnya, seeloknya guna kertas lagi selamat. Sebab bila mana kita guna handphone, banyak benda yang akan berlaku ya. Sebab handphone ada kaca kan, kita tengok handphone, mungkin kita sempat lagi bercermin, mohon maaf lah, betul kayak tudung saya ini, betul ya kopiah saya ini, tengok. Nah, sempat sebab ada kaca nih, kaca fitnah nih, terutama dalam majelis ilmu ya. Kita guna handphone nak catit, konon nak catit lah kan, internet kita aktif, ada WhatsApp yang masuk, ada kita akan berpikir ini WhatsApp daripada siapa nih, penasaran kan, buka sekejap ada hilang dah fokus kita. Pertama fokus ya, kekhusyuan dalam bermajelis hilang. Yang kedua dosa lah, sebab apa? Menyalahi adab ya, adab majelis itu cukup luar biasa, luar biasa. Adab kepada Allah sebagai pemilik ilmu, nah, adab kepada baginda Rasulullah SAW sebagai penyampai ilmu, dan adab kepada guru sebagai orang yang mengajarkan kita, mewakili baginda Rasulullah SAW. Ya, tak mati pun kita letak handset kat kereta. Nanti majelis selesai, bukalah suka-suka hati. Mohon maaf ini teguran untuk saya sendiri nih, bukan untuk para jamaah. Kalau jamaah insya Allah pahamlah tuh. Saya yang selalunya lalai. Nah, jaga betul adab di bermajelis agar majelis ilmu kita itu berkat, ilmu yang kita serap, yang kita terima berkat, pemahaman yang kita terima pun betul benar. Sebab bila mana kita fokus kita terganggu ya, terganggu oleh handset oleh handphone kita, pemahaman kita pun terpotong-potong lah kan, terputus-putus. Ilmu itu macam air mengalir. Kalau terputus sedikit aja, tersalah paham, bahaya. Seperti mana suatu kisah dulu, suatu cerita
Ada seorang pelajar. Pelajar ini memang penidur lah. Memang dia, dan pelik itu, ngantuk dia datang ketika mana majelis ilmu bermula. Ya, kalau majelis ilmu selesai atau belum bermula tak ngantuk pun. Tapi bila mana syekh memulakan majelis, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, alhamdulillah, dan seterusnya, mula dah dia menguap, ngantuk sangat. Pengajian di masjid kan. Lalu dia tidur. Sebab suara syekh ini cukup nyaring, terkadang-kadang dia bangun, tapi lepas itu kembali tidur. Syekh ini cakap, yang dia dengar lah, tapi dia tak dengar kalam syekh sebelum dan sesudahnya. Kata syekh, ya, kalau datang ke majelis, ya kan, ya, kena fokus, kata beliau. Lepas itu, ya, kalau ada orang yang nasihat kepada kita, ada orang yang menegur kita, kata beliau, ambil yang baiknya dan buang yang buruknya. Ambil yang baik dan buang yang buruk. Dia bangun, ambil yang baik dan buang yang buruk. Lepas itu tidur balik. Keluar daripada majlis, dia tengoklah banyak selipar situ kan. Dia datang menggunakan selipar buruk. Dia teringatlah dengan cakap syekh tadi, ambil yang baik, buang yang buruk. Syekh tadi cakap, ambil yang baik, buang yang buruk. Ya kan? Masih ingat lagi itu. Tapi setakat itu aja yang dia ingat. Tapi maksud syekh bukan itu. Tapi itulah yang dia faham. Lepas itu dia tengoklah ada selipar baru sesuai dengan size kaki dia kan. Dia ambil lah selipar baru itu. Lepas itu selipar dia yang dah buruk itu dia buang. Ya, wallahu alam itu betul ke atau mungkin wallahu alam mungkin saja betul kan. Ya. Dia ambil selipar orang sebab tersalah faham dengan kalam syekh. Ingatkan kalam itu berkenaan dengan selipar. Walaupun sebenarnya kalam itu berkenaan dengan apa? Nasihat, teguran. Tapi sebab dia tidur, dia faham. Ya, maknanya keluar daripada masjid ini kena bawa selipar yang baru lah, buang selipar yang buruk sebab dia datang menggunakan selipar buruk. Nah, takut-takut kita pula ya, buat macam itu. Dan itu adalah perkara yang sangat menyedihkan dan pada masa yang bersamaan juga sangat lucu lah, membuat orang gelap. Ya, karena hati-hatilah, jaga adab, betul-betul jaga adab. Saya mohonlah kepada diri saya sendiri dan kepada para jemaah, jaga adab. Apatah lagi syekh guru dah sampai dah, Allah, handset itu tutuplah dulu, matikan dulu, tutup, letak kat kereta kalau boleh lah, atau kalau jamaah perempuan letak kat beg tu. Kita tak mati pun tak buka handset, tak buka handphone dalam sejam, mati ke kita? Letaklah dulu. Teguran untuk diri sendiri. Faslun, wa yanbaghi idza arada al-qira'ata ay yunadhifa fahu bis-siwaki wa ghairihi. Dan hendaklah seorang yang akan membaca Al-Quran sebelum membaca Al-Quran untuk membersihkan mulutnya dengan siwak atau yang lainnya, dengan siwak ataupun yang lainnya. Kalau zaman dahulu yang dikenali dan yang masyhur di tengah masyarakat untuk membersihkan mulut itu kan setakat siwak aja kan. Kalau sekarang kan banyak dah, ada apa dia, brus gigi, ada makjun, ada apa dia, air kumur tuh yang kita kumur-kumur tuh, apa nama dia, saya pun tak seberapa paham tuh, sebab itu ada alkohol kan, dalamnya ada alkohol, saya tak guna itu. Nah, itu sunnah hukumnya membersihkan mulut. Kalau zaman dahulu menggunakan siwak, kalau sekarang kan guna brus gigi. Guna brus gigi lagi bersih, ya, lagi bersih dan lagi selamat lah, sebab guna apa dia, akar siwak tuh, akar ud, ya, arok nama dia. Itu kan kalau kita haluskan, kita hancurkan hujung dia itu kan terkadang ada yang halus, ada yang kasar kan.
Takut-takut bila mana kita guna macam ini akan terkena gusi gigi kita dan berdarah. Dan darah itu najis. Ya, darah itu najis, kena bersihkan dulu lah sebelum membaca Al-Quran. Hukumnya haram membaca Al-Quran ketika mana mulut kita sedang berdarah atau gusi kita sedang berdarah. Oleh sebab itu guna brus gigi lagi selamat. Ya, sebelum kita datang majelis, ya, bersihkanlah dulu gigi kita. Bersiwak dulu menggunakan brus gigi di rumah. Ya, atau kalau misalnya ya, sambil memandu tadi kita makan snack misalkan, ya, makan kue-kue dan rasa mulut kita rasa kurang sedap lah, ya, bawalah brus gigi yang kecil yang boleh dilipat itu kan, masuk ke tempat wudhu, kita sikat gigi dulu. Sikat gigi kalau dalam bahasa Indonesia, ya, agar kita mendapatkan kemuliaan dan keutamaan daripada menjaga kebersihan mulut. Bisiwaki wa ghairihi, sama ada dengan menggunakan siwak ataupun selainnya. Dan ini merupakan satu di antara karomah Al-Imam Nawawi radhiyallahu taala an. Zaman dahulu tak ada selain daripada siwak untuk membersihkan mulut. Tapi beliau cakap apa? Wa ghairihi, dan selainnya. Seolah-olah beliau cakap suatu masa nanti ada ya beberapa benda yang boleh kita guna untuk membersihkan atau membersihkan mulut selain daripada siwak. Untuk kehebatan para ulama, para aulia itu. Macam itulah orang yang senantiasa mendapatkan taufik daripada Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa. Wal ikhtiyaru fi siwaki ay yakuna bi'udin min arak. Dan ya, lebih diutamakan dan lebih terpilih ketika bersiwak, kalau menggunakan siwak, maka siwak itu hendaklah ya, terbuat daripada ud, akar. Ya, min arak, akar kayu yang bernama arak, yang selalu ramai kita ya, tengok sahabat-sahabat kita daripada India, daripada Pakistan jual itu kan arak. Ya, hari itu pun ada jamaah yang bagi hadiah kepada saya, tapi saya tak guna. Sebab apa? Saya tak biasa. Yang kedua, ada yang lebih afdol daripada itu, yaitu guna brus gigi atau sikat gigi, sebab lebih bersih dan lebih selamat. Ya, lebih bersih, lebih selamat. Wa yajuzu bisairil 'idani wa bikulli ma yunadhif, dan boleh menggunakan yang lain daripada jenis-jenis kayu yang lain. Ya, bukan setakat daripada kayu arak. Boleh menggunakan kayu jati misal, tapi kayu jati tak mempunyai serat ke ujung kan. Atau boleh menggunakan, kalau kami dulu di kampung-kampung tuh, di kampung dulu saya anak kampung nih, menggunakan akar. Ya kan, kalau kita di hutan tuh ambil kayu bakar kan, kita mengikat kayu bakar itu menggunakan akar. Akar itu kan biasanya selalunya ujungnya ada serat dia. Anda boleh guna itu, tak ada masalah. Janji pertama tidak berbahaya, tidak ada mudarat. Yang kedua selamat. Yang ketiga tidak mengandung sesuatu racun lah macam itu. Selamat lah macam itu. Boleh, tak ada masalah. Wa bikulli ma yunadhif, dan menggunakan segala sesuatu yang boleh membersihkan. Kal khirqati al khashinati wal isnan. Ya. Contoh menggunakan kain yang kasar. Ini kalau tak ada siwak dan tak ada brus gigi, nak bersiwak juga, nak bersihkan gigi juga, mulut juga, bolehlah menggunakan menggunakan kain kasar. Tapi masalahnya, jangan pula kita menggunakan kain kasar itu di hadapan orang ramai. Saya pernah nampak itu, ya Allah, guna tisu, diambil tisu, pas tuh di hadapan orang. Jamaah itu rasa. Jadi memahami kalam para ulama itu bukan mengikut kadar akal kita, kadar kepahaman kita, tapi kita kena mengikut kadar kefahaman para ulama. Kita kena membaca penjelasan dan penerangan para ulama. Jangan mengikut paham kita ini, ya, paham kita lah. Kena mengikut paham para ulama. Lepas itu pula ambil hujung jubah dia. Ya Allah, na'udzubillah lah. Tujuannya nak membersihkan, tetapi justru malah mengotori. Membersihkan gigi pun tak bersih, malah mengotori. Sambil sholat nanti tahiyat tengok ada cili kat situ kan, melekat. Hilang dah khusyuk sholat dia.
Jangan buat macam itu. Kena guna ilmu, mengikut pahaman para ulama. Wa ghairi zalik, atau yang lainnya. Ya kan? Wa fi husulihi bil isba'i al khashinati salasatu awjuhin li ashabi Syafi'i rahimahumullahu taala. Adapun hukum bersiwak menggunakan jari jemari yang kasar, misal ada orang yang jari dia kasar kan, tak ada siwak, tak ada kain, tapi kebetulan tengok jari dia kasar, adakah boleh menggunakan jari untuk bersiwak? Masya Allah, luar biasa Al-Imam Nawawi ya, sangat rinci, sangat terperinci beliau menjelaskan tentang hukum bersiwak nih, luar biasa. Nah, kata Al-Imam An-Nawawi radhiyallahu taala anhu, dalam mazhab Syafi'i ada 3 pendapat, ada 3 pandangan para ulama. Asyharuha annahu la yahsul, pendapat yang paling masyhur, pendapat yang paling kuat ya, dia tidak mendapatkan keutamaan bersiwak kalau setakat bersiwak menggunakan jari, walaupun jari itu dia kasar ya. Tak mendapatkan dia pahala lah, kalau nak berkira pahala bersiwak. Wasani yahsul ya, pendapat yang kedua boleh dapat keutamaan dan kemuliaan bersiwak walaupun setakat menggunakan ya jari yang kasar. Yang kasar ini selalunya pekerja berat lah kan, tukang-tukang ya. Dan tangan yang macam itulah yang paling berkat. Tangan yang kasar itulah tangan yang paling diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Suatu saat dulu baginda Rasulullah SAW melihat telapak tangan atau tapak tangan seorang sahabat yang begitu kasar, cukup kasar. Baginda Rasulullah SAW menyambut tangan itu dan menciumnya. Allahu Akbar, cantiknya akhlak baginda Rasulullah, beliau menciumnya. Inilah tangan yang diberkahi oleh Allah, kata baginda. Kalau kita tengok tangan orang kasar ya, kita tak hormat langsung, malah terkadang kita jijik, kasarnya tangan dia ya, kasarnya. Tapi kalau kita tengok tangan orang halus, lembut, kita pujilah dia kan, Masya Allah, tangan dia lembut sangat. Orang yang mempunyai tangan lembut itu tanda pemalas, mohon maaf, bukan untuk jamaah ini, untuk orang lain, pemalas. Sama aja, lelaki ke perempuan sama aja, kalau tangan dia lembut tuh, lembut sangat, maknanya dia pemalas lah tuh ya. Tak pandai masak, tak pandai basuh pinggang, tak pandai kemas-kemas rumah. Tapi kalau ada perempuan yang tangan dia kasar, Masya Allah, itu tangan yang berkah ya. Macam mana pula dengan tangan baginda Rasulullah SAW? Tangan baginda Rasulullah halus, lembut, bukan sebab beliau tak rajin bekerja, tapi memang itulah keistimewaan yang Allah bagi kepada baginda Rasulullah SAW. Kulit baginda Rasulullah lembut, halus. Dalam bahasa Indonesianya halus ya, kalau dalam bahasa Melayu lembut. Sampai kalau sekiranya ada air yang meneteskan ke tubuh badan beliau, air itu tak singgah, terus jatuh. Macam daun talas. Sama tak istilah kita, daun talas atau daun keladi lah. Cukup halus, lembut kulit baginda Rasulullah. Itu khususiat bagi beliau. Adapun kita tak ada khususiat pun. Kalau kita ini semakin kasar telapak tangan, semakin berkat. Ya, sahabat yang dicium oleh baginda Rasulullah SAW tangan dia sebab kasar, ya, rajin bekerja itu. Baginda Rasulullah SAW tersenyum dan memuji sahabat itu. Nah, yang belum menikah, nak cari istri, carilah istri yang tapak tangan dia kasar. Tapi mana ada lelaki yang nak menikah dengan ya, perempuan yang tapak tangan dia kasar macam parut misalkan? Kecuali para aulia lah tuh. Ya, orang-orang yang memandang kepada agama bukan kepada zahir. Demikian juga perempuan tengok tangan lelaki kasar macam parut, takut nanti kalau dia pegang tangan saya nanti takut berdarah lah. Dia cakap macam itu. Nauzubillah. Jadi cara kita memandang kemuliaan di zaman sekarang ini berbeza jauh dibandingkan cara memandang ya kemuliaan ya, di zaman dahulu. Kalau zaman dahulu itu kemuliaan itu memang akhlak. Kalau sekarang itu kemuliaan kita nampak pada zahir.
Orang yang paling kita sukai, sama aja lelaki perempuan di zaman sekarang adalah seorang yang kulit dia lembut, sama aja lelaki perempuan, ya kan, yang kulit dia licin kalau istilah kita. Walaupun tak kisah pun, adakah dia rajin ibadah, rajin bekerja, janji tengok, ya, licin. Nah, itulah yang kita cari. Kita tak pernah tahu, kita tak pernah cari tahu tentang akhlak dia, tentang ilmu agama dia, tentang amal dia. Jasad nih sekejap ya kita guna. Bertambah umur 1-2 tahun, semakin bertambah usia, semakin keriputlah kulit kita ini. Kita tak boleh paksa diri kita nak perawatan macam mana pun jua, keluar negara nak operate ganti kulit, sama aja. Guna kulit plastik sama aja, mesti akan rosak. Mesti akan rosak, akan keriput, akan kendur lah istilah kita dalam bahasa Indonesia, kendor. Tapi kalau akhlak, budi pekerti, semakin kita tambah, semakin kita perhalus, maka dia akan semakin cantik, semakin menambah kedekatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan bermakna kita tak boleh merawat dan menjaga kulit kita, tetap kita jaga, tapi itu bukan menjadi keutamaan. Yang perlu dan paling utama kita jaga itu akhlak kita lah, amal ibadah kita, ilmu kita. Allahu Akbar. Kenapa pula perbincangan kita menghala ke sana? Sebab itulah yang berlaku saat ini kan. Wasalitsu yahsulu illam yajid ghairaha. Dan pendapat yang ketiga, bersiwak menggunakan jari kasar itu boleh mendapatkan pahala bila mana tak ditemui dan tak dijumpai benda yang lain, sama ada siwak daripada arok, akar kayu, ataupun kain yang kasar. Bolehlah menggunakan jari yang kasar. Itu pendapat yang ketiga. Wala yahsulu iwajad, akan tetapi apabila dia menemui atau menjumpai selain daripada itu, maka dia tidak mendapatkan pahala. Wa yastaku aradan mubtadi'an bil janibil aymani min famih wa yanwi bihil ityana bisunnah. Kemudian beliau menjelaskan tentang tata cara bersiwak. Bersiwak itu dimulakan daripada kanan. Misal katalah ini siwak, kalau menggunakan siwak arok kan, guna dari kanan. Dan menggunakan pegang siwak itu ya contoh. Demikian juga bila mana kita guna brus, guna daripada kanan. Ya, contoh. Itu cara yang diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW. Dan berniat untuk ya menunaikan sunnah, sebab bersiwak ini hukumnya sunnah, sunnah muakkadah. Baginda Rasulullah SAW bersabda dalam satu hadis, yang mana status hadis ini hasan. Baginda SAW bersabda, laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki 'inda kulli salatin, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Kalau sekiranya tidak menjadi sesuatu yang berat bagi umatku, maka niscaya saya akan memerintahkan kepada mereka untuk senantiasa bersiwak ketika mana hendak melakukan atau mendirikan sholat. Mendirikan sholat. Sebab memang cukup utama, cukup mulia, cukup ya, digalakkan dalam Islam untuk bersiwak. Qala ba'dul ulama, para ulama, separuh ulama berkata, yaqulu 'inda siwaki Allahumma barik li fi ya arhamar rahimin. Nah, ketika dia bersiwak, di sini ada doa yang diajarkan oleh para ulama. Allahumma, wahai Allah, ya Allah, barik, berkatilah, li, kepadaku, fi. Ya, fi ini maksudnya sama ada mulut, demikian juga siwak. Kedua-dua boleh. Maksudnya, ya Allah, berkahilah mulutku ini dengan berkat siwak. Nah, macam itu. Agar mulut kita ini tidak tajam. Lidah kita ini tidak tajam. Tajam apa? Menggibah lah, mencela, memaki, menghina, dan lain sebagainya, dusta dan lain sebagainya. Nah, berdoa, ya Allah, ya Allahumma barik li fihi ya arhamar rahim. Atau boleh kita berdoa dengan doa yang lain, ya Allah, dengan berkat siwak ini bersihkanlah ya lisan dan mulutku ini daripada dosa. Ya kan? Jagalah lisanku untuk senantiasa berzikir kepadamu, membaca Al-Quran dan lain sebagainya.
Tetapi niat yang paling sempurna adalah niat mengikut niat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Macam mana cara dia? Ya. Allahumma inni nawaitu siwak, ya, kama nawa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, saya berniat untuk bersiwak mengikut niat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah niat yang paling sempurna. Jadi Allah Subhanahu wa taala akan memandang niat kita bukan mengikut kadar niat kita, tetapi mengikut kadar niat seseorang yang kita ikuti. Siapa dia? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demikian juga dalam ibadah-ibadah yang lain. Ini rahasia para aulia. Para aulia dia yang faham nih. Saya pun setakat nakal daripada kitab-kitab para aulia. Bila mana kita nak beribadah, nak melakukan suatu amal soleh lah macam itu, kita kena ada niat kan? Nah, masa kita niat tuh, kita niat lillahi ta'ala mengikut niat baginda Rasulullah. Lekatkan macam itu. Lekatkan. Ya Allah, saya berniat untuk sholat lillahi ta'ala mengikut niat baginda Rasulullah. Nak bersedekah lillahi ta'ala mengikut niat baginda Rasulullah. Nak bersiwak lillahi ta'ala mengikut niat baginda Rasulullah. Nak makan lillahi ta'ala mengikut niat baginda Rasulullah. Agar Allah Subhanahu wa ta'ala memandang niat yang kita lafazkan itu bukan mengikut kadar kita, tetapi mengikut kadar orang yang kita ikuti, yaitu baginda Rasulullah SAW. Dan itulah satu di antara cara beribadah atau niat atau kaifiat yang diajarkan oleh para ulama ya, dalam berniat, sehinggalah amal ibadah kita itu insya Allah akan dipandang oleh Allah, akan dinilai dan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah tidak melihat dari apa yang kita buat, tetapi melihat siapa yang kita ikuti dalam berniat, yaitu kekasihnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini diantara ilmu para aulia. Nak bermajlis, ya Allah saya berniat untuk hadir majlis lillahi ta'ala dan mengikut niat baginda Rasulullah. Senang je, guna bahasa Kelantan pun tak ada masalah ya kan? Guna bahasa Kelantan, bahasa Jawa, ke bahasa Bugis, ke bahasa Melayu, ke, tak ada masalah. Allah paham seluruh bahasa. Kena biasakan buat macam itu. Orang yang buat macam itu dalam berniat, kalau sekiranya amal ibadah yang dia niatkan itu tak sempurna, mungkin ada kekurangan, Allah mesti akan bimbing dia untuk menyempurnakannya. Sebab apa? Allah tak nak ya, melihat atau tengok amal ibadah tidak sempurna, yang mana amal ibadah itu nama kekasih dia disebut kat situ. Boleh paham para sahabat? Contoh misal, kita melakukan solat kita tak sempurna, banyak kekurangan, mungkin khusyuk kita kurang, penunaian rukun dan syarat tak sempurna. Tapi ketika mana kita berniat solat itu, kita sebut nama baginda Rasulullah, kita mengikut niat baginda Rasulullah SAW, maka Allah Subhanahu wa ta'ala tengok, dia sebut nama kekasih saya dalam solat itu, dalam niat dia kan, tapi nampak tak sempurna pun rukun dan syarat dia. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan bagi hidayah dan taufik kepada dia untuk menyempurnakan syarat dan rukun yang tak sempurna itu. Itu keistimewaan ya, berniat mengikut niat baginda Rasulullah. Dan itu diantara ilmu para aulia. Allahu Akbar. Qala al-Mawardi, Imam Mawardi berkata, min ashabis Syafi'i, daripada ulama Syafi'iyah, yustahabbu ayyastaka fi zahiril asnani wa batiniha. Ya, digalakkan, disunahkan untuk bersiwak bukan setakat di gigi bahagian luar, tetapi juga bagian dalam. Bagian dalam. Kalau boleh, tapi jangan pula paksa masukkan siwak. Jangan. Mengikut kadar kemampuan lah yang boleh lah. Luar dan dalam, bahagian dalam gigi. Tapi kalau kita guna brus gigi, senang jangan. Luar dan dalam senang kita nak bersihkan. Tapi kalau guna siwak tuh arok itu susah kita nak bersihkan yang bahagian dalam tuh. Manakala itu diantara perkara yang sunnah. Wa yumirru siwaka ala atrafi asnanihi, dan dia memusing-musingkan atau yamur itu maksudnya melalukan, melintaskan siwak itu pada setiap hujung-hujung gigi dia. Gigi itu kan mempunyai hujung ya, mempunyai hujung ke atas dan hujung tak samping. Nah, dia kena cara bersiwak itu macam ni, bukan macam ni, tapi macam ni. Kalau kita guna arok lah macam ni.
Bukan macam ini, kalau macam ini tak bersih lah gigi kita, tapi macam ini. Tapi kalau guna berus gigi lagi senang kan, nah, lagi bersih, lagi selamat pula. Nah, demikian juga disunahkan untuk membersihkan lidah. Nah, kalau guna berus gigi senang, misal kata mohon maaf, banyak-banyak. Misal ini bulu berus gigi itu kan, masukkan ke dalam mulut kita dan masukkan ke lidah, tarik atas bawah, lebih selamat. Tapi kalau kita guna arok, guna akar tuh, takut-takut akar tuh tajam kan. Nah, menyentuh lidah kita boleh berdarah kalau kita tak hati-hati. Oleh sebab itu kata para ulama, sekarang yang lagi selamat untuk membersihkan mulut dan gigi itu adalah menggunakan berus gigi. Ya, berus gigi. Kesunahan menggunakan arok itu telah tergantikan, tertukar oleh berus gigi. Sebab lebih selamat, ya kan, lebih kemas, lebih bersih, dan lebih wangi, ya kan, dan tidak menimbulkan fitnah. Kalau kita menggunakan arok misal, menggunakan akar kayu di hadapan orang ramai, boleh menimbulkan fitnah. Kalau zaman dahulu sebab tak ada yang lain kecuali menggunakan arok, maka tak menjadi fitnah. Kalau sekarang kan berbeza, adat kebiasaan manusia ada bertukar dah. Zaman dahulu orang menggunakan arok, bersiwak di tengah keramaian itu biasa. Kalau sekarang orang jijik terkadang-kadang. Jangan kita buat, kita gunalah cara yang lain, yang tujuan dia sama tetapi cara yang berbeza, tak ada masalah. Macam itu. Nah, pemahaman seperti inilah, pahaman cara memahami macam inilah yang perlu kita miliki. Kita baca daripada kitab-kitab para ulama, kita mengaji kepada para ulama. Mengaji kepada para ulama yang pakar, bukan setakat pakar fiqh, tapi juga pakar apa? Pakar usulul fiqh dan qawaidul fiqhiyah. Sebab bila mana kepakaran fiqh tidak dibersamai oleh kepakaran usulul fiqh dan qawaidul fiqhiyah, maka penerapan atau pengamalan hukum-hukum fiqh itu akan kaku ya. Kaku atau dalam bahasa Indonesia tidak tepat sasaran. Tak tepat sasaran. Nah, sikit lagi insyaallah. Wa qarasi adrasihi, demikian juga sampai kepada gigi geraham. Gigi geraham yang paling ujung nih kan. Gigi geraham. Kalau nawajiz itu gigi taring. Ya kan? Gigi taring. Betul lah. Kalau ini geraham yang paling belakang. Wasaqfi halqihi, demikian juga ke atas, ke langit-langit mulut. Kalau boleh lah kan. Tapi jangan pula paksa, nanti berdarah. Tak jadi sholat lah nanti, tak jadi baca Quran sebab berdarah gigi dia, berdarah langit-langit lidah dia. Imraran raqiqan, dengan imrar itu maksudnya dengan bahasa dia apa? Dengan gosokan, dengan melalukan, yang lembut, yang berlahan. Jangan terlalu cepat, jangan terlalu laju, dan jangan kaget-kagetan, maknanya terkejut lah macam itu. Nah, biasa aja, santai macam itu. Kalau menggunakan arok, qalu wa yanbaghi ayyastaqa bi'udin mutawassitin la syadidil bu'usati wa la syadidil rutubah. Dan ya, hendaklah seseorang yang bersiwak itu ketika bersiwak menggunakan ud, menggunakan kayu, maka hendaklah menggunakan kayu yang sederhana, tidak terlalu tidak terlalu kering dan juga tidak terlalu basah. Kalau menggunakan kayu, akar kayu lah maksud saya. Fa in ishtadda bu'suhu layyanahu bil ma', bila mana terlalu kering maka lembutkanlah dengan air, lembutkan dengan air. Jangan lembutkan dengan minyak, tapi lembutkan dengan air. Dengan air, bukan dengan ludah, tapi dengan air. Jangan pula ambil ludah itu lembut. Nah, guna air lah yang bersih. Jaga kebersihan, kita pahamlah tentang kebersihan tuh. Ya, di sini banyak pakar kesehatan mestilah paham. Wala ba'sa bi isti'mali siwakin ghairihi bi izni. Dan tak masalah, tak menjadi masalah bila mana kita nak pinjam siwak orang lain. Tapi ada gak di antara kita boleh pinjam siwak orang lain? Kecuali suami atau istri boleh lah tuh, atau anak kan, orang tua kita boleh lah. Tapi kalau kawan kita
tak kalah kita pinjamkan. Nah, inilah perandaian hukum. Kalau sekiranya ada orang yang guna siwak orang lain, tak ada masalah. Misal siwak guru, misalkan guru kita seorang wali, seorang ulama, dia bagi siwak kepada kita, boleh kita guna. Tapi selepas kita guna itu jangan pula kita bagi balik kepada guru kita. Kita yang pegang lah, kita minta syekh, halal ya syekh, minta halal. Sebab bila mana kita bagi kepada guru kita, suul adab lah. Kecuali bila mana guru yang ambil balik dan dia paksa kita ambil balik, bagi. Sebab terkadang-kadang guru pun nak ambil berkat kepada murid-murid dia, apatah lagi murid dia misal ahli bait misalkan, keturunan baginda Rasulullah, manakala guru orang biasa, maka selalunya guru itu akan ambil siwak, nak ambil berkat daripada orang mulia, yaitu ahli bait. Wa amma idza kana famuhu najisan bidamin aw ghairihi fa innahu yukrahu lahu qiraatul qur'ani qabla ghusli. Adapun bila mana mulut dia dia berdarah, ada darah dalam mulut dia ataupun yang lainnya, kotoran-kotoran yang lain, nanah ke, darah ke, dan lain sebagainya, fa innahu yukrahu lahu qiraatul qur'ani qabla ghuslihi. Maka sesungguhnya dimakruhkan ke atas dirinya untuk membaca Al-Quran sebelum dibersihkan. Itu pendapat yang paling mu'tamad ya, dalam mazhab kita. Ada juga yang mengatakan haram. Wa hal yahrum, apakah haram? Qala Ruyani, Al-Imam Ruyani berkata, min ashabis Syafi'iyah an walidihi, dari golongan ulama Syafi'iyah yang beliau riwayatkan dari ayah beliau, yahtamilu wajhaini. Ya, ada dua pendapat. Yang pertama, wal asahhu la yahrum. Yang paling sahih adalah tidak haram. Itu yang paling sahih, kata Al-Imam Ruyani. Adapun menurut ulama yang lain ada yang mengatakan haram, sebab kurang hormat kepada Al-Quran kan. Ya. Mulut sedang berdarah atau gigi, gusi sedang berdarah membaca Al-Quran, pendapat yang paling mu'tamad dalam mazhab Syafi'i adalah makruh. Adapun pendapat yang tidak mu'tamad hukumnya haram. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Itulah satu di antara adab yang wajib kita tunaikan ketika mana nak membaca Al-Quran. Subhanallah, luar biasa Islam nih. Agama Islam adalah agama yang betul-betul kemas lah. Subhanallah, sempurna. Setiap gerakan kita ada adab, setiap activity sama ada activity. Ibadah ke atau aktiviti biasa itu ada adabnya. Subhanallah. Coba cari satu agama selain Islam yang mengatur adab mulai daripada bangun tidur sampai kembali tidur, sebelum lahir sampai meninggal dunia. Tak ada kecuali Islam. Bangun tidur kita ada adab, ada doa, ada adab. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ada adab dia. Apa yang kita kena buat selepas kita berdoa bangun tidur. Nah, doakan saya lah, moga-moga Allah Subhanahu wa taala bagi hidayah dan taufik serta kekuatan kepada saya, al-fakir. Saya ada cadang nak buat video-video pendek tentang doa-doa yang diajarkan oleh baginda Rasulullah SAW dan menerangkan tentang adab-adab dia. Ya, misal doa bangun tidur kita hafaz dah kan? Ya. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Tapi selalunya kita tak faham tentang adab bangun tidur. Nah, saya ada punya rancangan cadangan nak buat video-video pendek tentang doa-doa, dan saya akan sebutkan doa yang warid daripada baginda Rasulullah. Demikian juga hikmah-hikmah daripada doa tersebut, rahasia-rahasia dia, dan juga akan menyebutkan adab-adab ya, berkenaan dengan doa tersebut. Itu sangat penting, sebab terkadang kita rajin berdoa tapi Allah tak kabulkan. Sebab apa? Kita tak jaga adab. Wallahu a'lam. Moga-mogalah ya Allah Subhanahu wa taala bagi taufik dan hidayah dan mudahkan. Allahumma amin. Ya, tolong doakan saya. Wallahu a'lam bis-shawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Minta maaf kepada para jamaah kalau boleh ikut sekali selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika al-nabiyil ummi wa ala alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Sekian, dan jangan lupa tolong bantu share kepada kawan-kawan, sahabat-sahabat para jamaah agar semakin ramai ya jamaah kita yang belajar adab bersama kita, sama-sama kita belajar adab ya, agar ibadah kita semakin sempurna insyaallah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.